Babuye nyana bavuyisile entabeni madoda. Akho nto uyicingayo kanene. Uthi wagwetya ndlala umqala uyagquba. Uyawacingana nezinqayi. Ah, ucinga manje inyolukile na? Ngase ndijabule laba onyana kavuyisile bebuya entabeni. Ah, ngase ndenjenje, ndenjenje. Ngawuthule mfondini, ngawuthule. Nanga namaphakathi komkhulu. Sefikile. Oyina! Oyina! Lithi mhlamni nalo kwisizwe sakwaXhosa. Magwala ndini ndibolekeni indlebe ndithethe. Ewe kaloku namhlanje makwethini ningamadoda. Saniyidumisa iAfrika makwethini esizweni. Senikhiye niqaqambe kuba sinebhongo ngani. Sinebhongo neqhayiya ngani. Sanukuthobela umthetho nommiselo. Umthetho wakho waze nenjenje, nenjenje, nenjenje. Dumisani ilizwe lwenu makwethini ngobukroti. Dumisani ilizwe lwenu makwethini ngembeko. Seniyidumise iAfrika makwethini esizweni. Senifinca amasibuko nisinzise ingqondo. Senenjenje, nenjenje, nenjenje ya. Thule. Nikela kuwe tata. Bantwana bomthonyama bakamalangana. Ewe. Nani bafana bam abangene budodeni namhlanje. Ndifuna ukunazisa into yoba nithabathe inyathelo elibaluleke kakhulu. Kaloku kwakuvela imveku kwaXhosa iba imincili kuba usapho olo luzuzile. Kunjalo kanye. Kunjalo kanye. Ithi ke imveku leyo yakufikelela ebudodeni kwazi uba isizwe sakhekile. Awu sakhekile. Imizi yakhiwa ngolu hlobo bantwana bam, iintsapho ziqala kule ndawo. Umfundisi uqala apha. Iinkokheli zelizwe, amagoqe esizwe, bantwana bam, azalwa ezintabeni. Funa niyibambe loo ndawo. Boonyana bam, hambani niyokwakha iintsapho zenu, nizakha ngembeko nothando. Awu baxelela kakuhle. Baxelela kakuhle. Ukuze nani njengoko niyabe niziphethe zinganijongi ngeliso elingelilo. Nilungiselela uba ke ngomso nikhangeleke kakuhle kuthi. Bakheke, bakheke. Bakheke. Zothana. Nyana ndini kaKumkani uYintsa. Zukulwana kaKhawuta. Uligugu neqhayiya kwisizwe samaGcaleka. Uzufunde uwazi umthetho wakwaXhosa. Kwanobukumkani bakhona. Ukuze ube sisiseko esihle sokuphumeza umqweno. Yokhokho. Ewe mfana wam. Ilizwe lona liza kuba libi. Kodwa xa unolwazi ngokuzingcambu zakho akusayi kuxakeka kuphele. Kuni bonyana bakaVuyisile babini nowele. Akasekho uyihlo emhlabeni bafana bam. Kodwa ilifa anishiye nalo alisayi kubola. Senigcine imimiselo yakhe ukuze lakheke. Ningalihlazi igama lakhe. Andla ke izipho ezizayo ebafaneni mazize ngaphambili. Nezinto ke eziselwayo mazingene ebantwini. Qhutywe umsebenzi uhambe kakuhle. Bazukulwana bakaMalangana, ndiyamsoka unyana wekumkani uHintsa ngethokazi lenkomo elwasakazi. Angathumela abafana phaa kulaa mzi wakwethu eMangqosinini. Khawutsho ntombi, uthetha uba oobhuti bakho bazaba ngamaphakathi wenkosana uZothane? Utsho ngoba kutheni naNomsa? Hayi kaloku, ndibona bangena kunye naye esuthwini. Hayi wethu ncede, ungandibuza into endingazaziyo mna. Mntamqa, kutheni ngathi ndilibele incoko nje? Akukagqitywa kule ndlu. Nangamawele agalelekile. Nozici, shesha uyokuncedisa unyoko nilungise into etyiwayo kulaa ndlu. Kulungile makhulu. Yaze yaphila indoda madoda. Masingene ndoda. Unina kaNozici usewanyathelela phezulu oko belukile nje abanyana bakhe. Loo nto saside safana nezicaka kulo msebenzi wale ntombi yakhe. Kwaw, akumfuni kanene uMampandla, kungekho nento enye awayekhe wakwenza yona. Oko wafumana lavuyisile wazibona ubukhulu, sele engasekho nje uvuyisile kwabangasa yosebenzela unojayinti. Andikruqukile suka. Akuyithunywanga naluyenzayo, qha bubuyesheyeshe bengqondo le yakho. Uthi wayibulalela ntoni indoda le phofu? Wayibulalela ntoni? Tyhini, uthi wayibulala? Wayenokuyibulala njani indoda yakhe eyithanda kangaka? Wena uthi wenza ntoni? Ho, ufuna abanye kaloku, kwaye ubuthi obubona abujoji ungena laphi na. Hey, Mamgqwasha, uyathetha kakubi ngomntu xa ungamfuni, yaye uMampandla akanabuthi. Yiva kum uba ndikuxelela, qha wena usakhalela ubhuti Vuyisile kube engazange akutshate. Kanti ke tana xa wayekuthanda ngewayekutshata isithembu, qha wena selamanzi uxola uye kuMampandla onwabe emzini akhe. Ii, uva besitsho. Tshetsha wethu, limkile ilanga, yaye intonjane kaNozici izawuqhubeka kakuhle njengalaa mcimbi wamawele. Qha wena intliziyo le yakho imbi iza kungcungcuthekisa wena qha. Ho! Amadoda sebeyigqibile indawo. Ayiphelile. Ewe mkhulu. Ayichuphanga sentla. Ewe. Mkhulu. Ewe. Yini? Yini bafondini? Siyabona onyana. Bakho. Abahle man. Abahle. Nibahle bonyana. Sihlelishene kahle nabamelwane. Inzwi, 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 inzwi zihlobo zam. Shini. Ndithi kudala noko nikho apha phaa kwekhaya nilindile. Ewe, ewe, ewe. Ndithi ke ngoko man khanithobe unxano. Ewe. Abulela. Satsho safumana into eselwayo manje. Abulela. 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 Ayeke ndisele ngabusachitha ixesha. Abulela mpana. Yini? Yini? Mahle. Bafuma nzotho. Kumanje nibona nikhona. Yini? Bahle bahle unyana. Eke, eke jwarha. Iyo le nto iyavakala. Ezisithi sakuthi xa sihlangene senjenje manzotho. Ke siqwalasele lo msebenzi ebethetha ngawo uMakhulu Nteyasi. Hey, mgqaliswa. Msebenzi mni nalo uthetha ngawo? Phofu uzigqibile izinto zasemampandleni? Kusemanzothweni apha. Ava? Kusemanzothweni apha. Nditsho lo wentonjane kaNozici. Kaloku le iqalayo ekupheleni kwale veki imiyo. Ndingakubethi emlonyeni bawukazi. Uyakubona ukusukela namhlanje ngoku ndithethayo nje, ningazihluphi ngemicimbi yalo mzi kabawo uVuyisile. Ndibuyile ngoku, ikhona inkulu yakaVuyisile, ibuyile eSothwini. Zonke into zalo mzi zizawuqonda mna ngqo. Ndiza kucela amavezandlebe ukuthi aphume kwimicimbi yalapha kulo mzi kabawo. Hayi yiyo le. Hayi ke, hayi ke. Yintoni le? Ibuyile. Hayi ibuyile ke ngoku. Enye. Iyo. Hayi babini, hayi mfo wam ndikuthembile. Kunini ndipheleka kumgqaliswa? Hayi ibuyile kungavuyisile ngoku. Yini? Hayi amampahla mamancame. Eyivuyela ngoku le nto inje. Tata umzotho uyandishiya. Bonini sithathwa ngamampana. Madomkhulu. Suba sandishiya torhwana nam ndiyenyuka. Iyo. Zawutyiwa zizinja xa ndihamba ndodwa. Thini? Hey, wake wazibona phi izinja zisitya abafazi? Hi? Ucinga uba fanele banazo ziphambene? Hayi. Hayi, hayi, hayi. Ngathi iliwa libheka umoya. Okanye ndingathi umkhombe ubhembesile. Uthini na tatomkhulu? Ubabini inkulu kaVuyisile uvathe elemfele. Kwaye ndiyaqonda into yokokuba uza kuyenza inci laa ndlu ndiyishiya emva phaa. He, uthini napha kum? Iyo. Uba ngaba ubumbonile umgqaliswa wangathi udibene nesikhova exhantini xhi. He, bekuqale kwathini na? Hayi, Magqwasha. Sukuhambe ndiyeke. He, he tatomkhulu. Kufuneka ungalibali ukulungisa laa mcimbi kanonkwenkwezi nobabini. Yini? Kuza kuphithizela iintombi kule ntonjane kanozici. Ingaphoswa lisoka intombi yodade wethu. Fakiwe. Bhuti. Khabale kuye phaa kulo Nomsa, uthi Nomsa ndimakaza apha ndifuna umbona. Kulungile bhuti, nisegqibezela usebenza ndizawuya bhuti. Phakiwe. Bhuti. Uyala ngoku xa ndikuthumayo? Hayi bhuti, andani bhuti. Ndibonakala nje lapha. Akubetha mna. Yintoni phakiwe? Yintoni? Ngubhuti babini. Wenzeni ubabini phambi kwesibini? Qoya ntoni apha? Ngubhuti babini. Kukho babini. Babini. Ndim lo. Undifunela ntoni? Kanti umntana ndakumkhahlela phantsi ngempama uba nindazi uba ndiyintoni apha kweli khaya. Qhubeka ntoni apha? Wandibuza lo mbuzo. Ungubani wena? Ungene Uza kwenza ntoni? Ungene yintoni? Jonga mninawa, jonga apha. Wabala amazwi wathetha kum, uyeva? Ava, baluxelele lathi ibhayi iyavuthwa kamama imbiza. Kwenzeka ntoni na? Hamba sambe mamgqwashu. Letshona ilanga. Awundikhulula ubabini. Awundikhulula. Ngumhlola wantwana lo kababini elikrwala efike khaba. Yima mntanam sakunceda. Tyhini. Kanti ubabini lo ungenwe yintoni? Uzawukhula nini ubabini? Khona ngoje ndivele kumenza umntu omkhulu. Akakhuli. Tyhini. Ngamfake nalapha mama. Ngamfake nalapha mama. Khawuthule sisi. Uzawuphila mntanam. Ntoni phakiwe? Sebenza. Sebenza ibidoda. Undiqhube ngempama. Ebesithi mandiyokubiza uNomsa. Suye ndathi mna ke makeme ndisagqibezela usebenza. Wandilahlela ngempama esithi ndineenkani. Nene ubabini. Hayi. Funeka zame enye indlela yokungathi uyakhula. Khawubethe nalapha mama. Oh. Yengalo. Ngalo. Izaba wethini. Khawundikhelele icuba pha. Uyanqanqatheka ubhuti olukrwala kwethini. Baleka. Tyhini. Bekunjani entabeni nyana womkhulu? Hayi bawukazi. Make siziyeke zasentabeni. Oh. Ke sijonge ezizayo. Abantu soloko bafuna ukuphathwa. Kuba kaloku abakwazi ukuziphatha bona. Sikhona ngoku. Uyile inkulu kaVuyisile. ngoku. Ava? Ikhona ubabini ngoku. Uvile ke baba? Yonke into ezihamba ngendlela. Sizawubafundisa abantu ukuba kuphathwa njani na. Ewe. Ndiyakuxelela. Tyhini. Uthini uwele umninawa wakho? Oh, uthela ke eso siphukuphuku eso. Kaloku lowo uqhayisele ngezigalo. Ndithi naphaya entabeni ebesoloko engumtyana ethunga uhamba nale ntwana uzothana. Nankosi enjalo ongayibona inkosana enyabe ngelaa hlobo. Unkanka. Tyhini unyana wenkosi uyintsa. Uxelela yena ka. Azanzolo. Heyi ngalo, leli kabane elo cuba. Ndilithunywa ngubhuti olukrwala. Izapha dodo saphe elo cuba. Hamba ke wena uyophethula iibhokhwe zingatya amasimi abantu eva toto. Zalisa ngokwam eva. Baleka baleka toto baleka. Nonkwenkwezi. Nonkwenkwezi, thatha eli cuba ulise kubhuti babini kulaa ndlu. Ungathatha ixesha lakho umbuze nempilo. Ufuna umazi na wena? Libele kukunyaba nje. Ndiza kushiywa zezinye iintombi. Makazi mandisendiba sidibane. Kulungile ntombam. Leli cuba nyana. Ivake bendisakuxelela ke bawukazi. Yimi nkulu kabhusile phaa kwelaa khaya. Enzotho. Uyayibona na intombi yodade wethu? Oh, tyhini bethu. Nonkwenkwesi. Thatha nantsi ayindebe yento eselayo. Phakama sisi ukuze ubhuti babini azokubona kwakuhle. Oh, iyavuthwa ngoku le mbiza kudala uyiphekile. Oh, yimbiza ibitheni naleyo tata omkhulu. Awuyazi? Hey, ya ke. Nika sisi, nika, nika. Oh, kwakuhlana wethu oku. Usisi nalo bathi ngubani igama lakhe xa bambizayo? Ndingunonkwenkwezi. Nonkwenkwezi bhuti. Eyi ulamnandi bethu elo lizwe. Ingathi uzandiculela utyilo utyilo. Uzandiculela utyilo utyilo wena ne? Ewe bhuti. Uzawucula ubhuti babini utyilo utyilo va? Ewe bhuti. Uzandiculela ngokuhlwa nje va? Ewe bhuti. Uyamyazi utyilo utyilo? Ewe ndiyamazi bhuti. Oh bethu. Oh, iyavuthwa ngoku le mbiza kudala uyipheka. He, imbiza yantoni natata omkhulu? Hayi khawundiyeke, oyinto krwala.